Hola chicos, sean todos ustedes bienvenidos a una nueva video reacción más para este canal. El día de hoy vamos a estar reaccionando, así como lo hice por acá arriba, a la W-Song del Westcol. Esta vendría siendo la número 4. Estoy emocionado en reaccionar a este tema, pana, porque, loco, ya sabemos que el Westcol es colombiano, yo soy colombiano y entre colombianos nos apoyamos, ya tú sabes, vamos a darle con todo. Además está el Ryan Castro y es con el Obi on the drum. Creo que lo dije bien. Espero que lo haya dicho bien. Ya saben que al final damos como una calificación de qué tal nos pareció el tema. También damos nuestro punto de vista de cómo lo vi, tal. Vamos a darle fuerte. Esperemos que la hayan sacado del estadio. Antes de empezar, se me había olvidado, dejen el like, suscríbanse al canal. Vamos por esos 5000 suscriptores, por favor, máquinas. Les agradecería ahí el apoyo. Es la forma en la que yo les puedo pedir que me colaboren, pana. De verdad que sería lo más grande que puedan hacer por mí, Vamos a darle con toda. Quiero ver ahí también en los comentarios a toda la fanaticada del Westcol, que de hecho vi que por allá estuvo en New York y la rompió, loco. O sea, colapsó las calles. Es una locura. Es una locura y es un orgullo, a lo bien. Al final del video voy a estar hablando algunas cositas sobre lo que yo pensaba de Westcol. Bueno, algo. Quédense hasta el final, que ahí voy a tocar unos temas que vamos a darle de una. No voy a hablar tanta cháchara para que no se me aburran. Vamos a darle de one. Ojo. Pa. Wow. Ay, me gusta, loco. Ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. Ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. La baby de un gangster, peligro y diamante. Buah, loco, inició durísimo. Es que esa, buah, qué inicio del tema, pana. Es que mira, nada más con la melodía y tales, con la pista es una locura, ese violín ahí, Ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. Ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. La baby de un gangster, peligro y diamante. Sexo en todas partes, cuando ella quiera. Qué locura, La baby de un gangster, peligro y diamante. Para el Westcol. Sexo en todas partes, cuando ella quiera. Carita dulce y jonea, pa'l remate vamos a Dulcinea. Pide lo que quiera que soy. No. Uy. Ey, déjenme decirle que qué categoría, Ojo, ojo, parce. Que esto lo haga el Westcol, ojo, Ojo. Voy a decir algo, pana. Esto me hace acordar mucho al Bizarrap. O sea, tiene como algo así, ¿no? Que un cantante, también en un cuarto y tal. Pero, uy, qué categoría, loco. Y me gusta porque mira que... O sea, no es por comparar, o sea, pero es que hay que decirlo, loco, ¿no? Mira que en las sesiones de Bizarrap, pues sale como el cantante y sí, como que el video y tales, pero es como el tipo nada más ahí cantando Claro que es como el flow, como el estilo de él. Pero vamos a más o menos ahí a hablar sobre las dos cosas. Entonces, sale el tipo ahí cantando y tales. Pero mira que aquí le meten un poco más. O sea, en el sentido de que es el video con las modelos. Mira que ahorita con una moto ahí hay un tipo ahí haciendo ahí dentro de un cuarto. Y además que ojo el cuarto, Ojo, esto ya vendría siendo que como un estudio, ¿no? Ojo, ya con esa W ahí bien exótica. Dios mío, muy épico, loco. Muy épico, no jodas. ¿Quién te costea? Bien Caribe, pero no Josea. Mira, llevo para Italia, por las Islas Canarias. Le compro el mercho, le compro el Pomerania. Le hablo claro, sin verbo y sin labia. Esa angelita, yo la volví diabla. Los tacos, la Jordan retro. Se lo meto en Europa, se lo meto en el gueto. Le hablo claro sin faltarle al respeto. Le di una cadenita de oro pa' que la guarde como amuleto. Me presentó a su mamá y ya quiere nieto. Y eso que no pilló el voltaje completo. Chiquitica pero grita si la aprieto. No, y poco se habla de la letra del tema, espectacular, bro. Y también es que Ryan Castro revienta, pana, en todo lo que hace. Sacó una canción para la selección
rompió. Eso hace cualquier cosa, loco, y es una barbaridad, hermano, el flow que maneja este tipo. No jodas, la pista impresionante, nada, es un conjunto de cosas espectaculares, loco. Es una barbaridad, hermano, de verdad, una locura. Publico nuestro secreto, ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. Ese culote que tienes tú, que chimba bailando a poca luz. Qué rico si se me pone pum, me imagino en el sexo with you. La baby de un gangster, peligro y diamante, sexo en todas partes, cuando ella quiera. La baby de un gangster, peligro y diamante, sexo en todas partes, cuando ella quiera. Saca. Ryan Castro con Obi, es el cantante del ghetto. Pero baby, pa' que la baby mueva ese cu. Ryan Castro en la W, yeah. No, loco, impresionante, Ey, loco, no, es que de una lo voy a decir. Al principio dije que al final del video iba a dar la calificación. No, 10 de 10, loco. Nada, 100 de 10, loco. 200 de 10, 300 de 10, 500 de 10, 100 de 10.000 de 10, loco. Qué locura todo el video, la pista, la letra, el cantante, la modelo, la moto, todo, una combinación espectacular, loco, para gozársela, impresionante. También les había dicho que íbamos a hablar, pana, yo recuerdo que a mí el Westcol no me caía del todo bien hace un tiempo atrás. ¿Por qué? Porque de pronto no lo conocía mucho y lo primero que consumí en ese tiempo fue como una polémica que hubo, que recuerdo tanto que fue con JH y toda la cosa, y pues a mí la verdad me pareció algo como fuerte de parte del Westcol contra JH en ese tiempo. Después entendí de que estos son redes y que las polémicas de cierta forma, pana, están hechas como para mantener vivo a la audiencia, así pilla, los espectadores, todas estas cosas, o sea, esto no es cosa del otro mundo. Entonces, como que poco a poco, a raíz de todo eso, pues yo me fui empapando de Westcol, de lo que él hace, de toda la cuestión, bla. Hay una cosa que yo tengo, que es que yo como que no la voy mucho con la gente creída, así pilla. Y el pana, pues sí maneja como de pronto ese orgullo, ¿no? Pero mira que también lo he analizado, o sea, yo soy una persona que me gusta analizar y las cosas que veo y todo lo analizo, así pilla, y como que me autoevalúo y evalúo a otras personas. Y, o sea, yo vivo como en ese mundillo. Y pana, ¿a quién carajo le hace daño él siendo así? A nadie, ¿verdad? A él a nadie le hace daño, loco. Y yo creo que el ser humano, mientras que tenga la posibilidad de manejar un ego, dañar a la gente, parce, es bacano, weón. Porque de pronto si uno no se alaba lo que uno hace, si uno no se cree el Dios supremo acá en la tierra, ¿no? El mortal supremo acá en la tierra. ¿Quién carajo lo va a hacer por uno? Nadie, ¿sí o qué? Nadie lo va a hacer por uno, pana. Entonces, bueno, a raíz de toda esta cosa, pues me he dado cuenta que es un tipo que de hecho creo que es más joven que yo, weón. Tiene creo que 23 años, yo tengo 24. El man está podrido en plata. Ha logrado cosas espectaculares, loco. Se ha puesto a nivel, cosa que muy poco se ve a nivel Latinoamérica. O sea, se ha puesto a nivel, ha puesto los streams a nivel de España, también de, digamos, ya hagámoslo más grande, Estados Unidos, ya me hago entender, ¿no? Con los gringos, es una locura, loco. El tipo ha avanzado tanto con esto que es una barbaridad. Mira que nada más en los eventos estos últimos que ha habido de Minecraft y tales, él ha sacado la cara por Latinoamérica, bro. De hecho, siento que gracias a él también ha colaborado a streamers que están como nuevos, como que no han sido muy reconocidos por lo mismo, pana, porque siempre como que España, los grandes en el stream, Auronplay, el Rubius, Ibai, gente así, ¿no? Pero mira que él ha puesto como de cierta forma, al él estar arriba, como que los que van detrás de él también se están dando a conocer, loco. Es una barbaridad, la verdad que eso es impresionante. Eso es algo de admirar, es algo de respetar. Y también ahorita se metió con la cuestión de la música. Y mira que lo ha hecho bien. O sea, los temas que ha sacado son temas
que la ha sacado del estadio, loco. Mira, nada más este tema es muestra de eso. Entonces, yo no sé, esto nunca lo va a ver Westcol, esto nunca lo va a ver el pana. Pero pues yo sí, a mí sí me gustaría, no sé, decirle que felicitaciones, loco. Felicitaciones por todo lo que has logrado, pana. De verdad que es de locos. Y nada, y gracias por de pronto dar la cara por ese país que muchas veces es visto como un país de drogas, de delincuencia, no sé qué, tales y pascuales. Por lo general, los grandes exponentes o los que dan la cara de cierta forma por el país son los de la música. Pero vos lo has hecho con los streams, con los eventos. Es algo de agradecer, parce. Nada, mil gracias, loco. Mil gracias por todo. Tremendo tema. Gracias por el tema también. Espero que la sigas rompiendo, loco. Por ahí estuve viendo también un video como que andás por ahí preocupado porque el tiempo, no sé qué, pana. La vida es difícil, pero Dios le da las peores batallas a los mejores guerreros. Así que nada, pa'lante, papá. Que la vida es una chimba, pana, y usted lo tiene todo, loco. O sea, dele con ganas, parce, que tiene su valor en esta vida. Cualquier cosa, pa, inténtelo disfrutar al máximo. Y nada, muchas gracias, de verdad, Westcol, grande, papá, grande. No sé, esto creo que nunca lo vas a ver, pero pues ahí de pronto si alguien se lo quiere llegar a dejar ver, bueno, no sé, también sería de agradecer, nada, me da como cosita, loco, porque no soy como de decirle palabras así a alguien, pero bueno, se lo merece, pana, de verdad. Y nada, chicos, esta es la video reacción por el día de hoy. Muchas gracias.